Ju ju patturu turu, Borgang Times hobor nalor toppettun te mui icche loge agong Dangu Elton Chakma. Te amar Borgang Times-or jidukkun nahi amar audiences agon, agmuli mui audience-uno sidu hojoli gorong. Amar ei important je bilateral je interview je ekku mui conduct guribatte jangor, se interview gan gorattun durinei ses porjonto sebatte mui onurot gorong. Te ekkunu mui amar LADC bidire jidukkun nahi MDC agon, ekjon gurinei amar Changma community-tun ekjon gurinei amar MDC age, se MDC sappe loi te mui ecche hoyekkan hoda interview-r maddhome tar loi mui parjar guribatte jem. Te mui senotte mui bego agmulim mui amar sir MDC sappere mui ju ju janang. Ecche obdauni tumi je ei jinissen, ejo ek polai mui moren jani interview noi. Te se jagat je tumi kine moi du emon durbhagyo gom hinettei, ba ecche hi tumi ei jani mare interview mane hi hoda hobatte sujug dila, mui birat huji oyong. Te ekkunu olode amar MDC sappe te je amar loi hoyekkan hoda parjar guribatte te je ready oye, te senotte mui ekkunu hoda besat no parinei, te mui ekkunu amar MDC sappe loi, sappettun mui tar introduction-an mui pije gurim, tar porisoyan. Te mui olunge do, mor nangan olode Tutro Singh. Loksor Oja Bidili utti ebong Karlui adamottun. Mizo bajai di honde Karlui, Changma bajai di honde Bulungsuri. Lai Autonomous District Council bidire amar hi hoi, Lai District Council-ottun MDC jidukkun mane iye oi jeyon, siyon moddhe di otte hi hoide, Lai District Council-ot 25 MDC seat age, se jagat Changma jadottun ekko guri nahi mui hi hoide MDC oyong. Te ekku sir, mui tottun aro ekkan pujor arambo gurim, pujor guribatte je. Te ecche tui do ei Chakelui constituency bidire tui do bortoman ejo song MDC onei oi agoj. Te tor je MDC tammo tor bidi janar bidirettun begottun bej tor ei constituency bidiredi je dokkani nahi tor mane gom gom ham guribar tor daroj age, begottun bej se darojor moddhe hubun bej begottun bej tor haman gome dale guribatte tor aoj age? Mor je nahi mor ekkan uddesho roi jiye, kintu mui inde secretary. Mui haraidu ekkan hi hoide manjor sotto promise no gorong, ebong mui manjo idu iyen gurim, uon gurim, se jinissan mui manjo idu mui pogdang no gorong. Jinissan olode mor monanot je age, je somoye sei, je somoye janiyor haman mane guri paribar somossa obo, se doga guri mui hamani gorong. Oi de, oi de, sir. Te sei bara mane hi hoi, manjore gop di hoda hodung noi, manjo idu bale hi hoi, nana ekkan manjor bodnam di dung noi. Ese anye gurinei mo monanot, mor mono ijebe. Ar mor jigun nahi ecche lukko paccho, mor je jigun colleague agon se sigunore tara loi temmang sola no ucche gurinei mui mane se hamani je constituency bidire hono ekkan ham no gorong. Te jen mane guri parong se somoyor moddedi mo colleague-kun dagini ba ecche tara loi ecche iya, jogajog goranar poredi te siyeni guri guroi manje te hobor pande, sanye gurinei mor mane ecche amar constituency bidire sedokkene ham gorongor. Jai hok sir, te mui bari huji tor ei important tor interview-r maddhome tor je dol hodagan tui hoyoj, amar ei Borgang Times-or je viewers-unore tui je sunor. Te ikkunu mui aro ekkan pujor guribatte jem to sidu. Te hi sir, tui hi ibe hi tor pottom bar MDC onar oyoj nahi, nahi ei agediyo tui MDC ele? Te ei tammo bidiredi tor hoi bojor bidi jar? Mor olode 1900, sorry, 2010-ot moddedi hi hoi mui je pottomot hi hoi samanyo sadharon ekkan sigon saguri sok gocchong, se porendi 2010-or moddedi mui siyanore hi hoide, pension loyong, voluntary pension loinei, se bodoro bidiredi hi hoide independent-e mui darenei mane MDC mane joy gocchong. Te independent bade mui roi jiyonggoi, 6 major porendi MNF-ot mui join gocchong, sannye gurinei, mane ek term siyot hade jiyong. Te ditiyo olode hi hoide 2020 moddedi aro MNF-ot ticket, 15-t, 2015-t hi MNF-ot ticket loinei candidate oyong, kintu bhaggo harap, mane hi hoide siyot defeat keyong. Te 2020 moddedi abar repeat dinei mane hi hoide aro MNF-ot ticket peinei pei mui mane hi hoide joy gocchong. Mane sengiri se hodan obo do, oi? Sannye ole ibe ole di term-otte ai sir. Ibe ole di term. Te tui je Sakhili constituency bidire tui je ekkuno bortoman Changma community-tun tui je MDC ijebe tui agoj. Te tui tor je MDC, tor je constituency age, Sakhili constituency, te tor constituency bidire amar je Chakma jidukkun ami agi, te se Chakmagunor ikkunu tarar obosta bebosta te hinokken gurinei ekka sen ekka share guribe ni sir? Changmar moddedi oi MDC do mui. Sakhili constituency moddedi do hi hoide Changmagunor je do sedok harap noi. Hitte hole male abar je nahi state government ruling-ot moddhe mui ekkena agong, senottun je hi hoi je dole sobide guri soler. Ta onno ekkan do mane hissu ekkan hobor do suno no jai. Te se MDC onar bidirettun tor je term-o je prai pure jalloi mone gorong sir. MDC term-o do amar alade hi hoi ekkene agede 13 maj agede matro. Pure janar mane ecche tor ei 5 bojor gongi janar bidiredi te tui tor MDC constituency bidire jidukkun manuj agon te sagurir poidene hoddur progress ani pajjoj, mane saguri hudukkun hoijon manjore tui saguri di pajjoj ekka sen amar Borgang Times-or viewers-unore ebong tor constituency manuchunore ekka sunebe ni? Accha, siyanor olode ecche jemon nahi 2021 oite ba 23-or bidirendi mui je nahi amar agottun dhurinei middle school nei. Te siyon moddedi middle school ekkan hi hoide Pujir Sanga, amar je nahi jibe CM elo, te doi goranar karonottun ekkan middle school peyong, siyot staff peyonge mui Changma sobul iye oi olakke tinjon. Te se loge fourth grade ekko age. Te Mizo subject-ot Mizo ekko age. Te se anjone headmaster bo ye hi amar Changma. Te sei porendi aro hi 2024-or moddedi hi hoide ekkan high school, mane high school hotte mane secondary school mane hi aro pelung, Samagra Shikshattun. Se siyan olode ikkine sobo tara staff-un agon, headmaster somot, sobottun pottomot hi hoide sobo goda bekkun tara hi manuchun pureyon. Kintu phole ama idu je tara hi thei no paron, gorom, ebong hi hoide hade hade osubide karonottun tara aro hi hoi headquarter mane Aizawl-o idu mane state level-ot tara je minister-o idu ba director idu hoinei tara hi transfer guri jiyondoi. Se porendi ikkine aro hi hoide amar punosbar se sigun fill up guribatte ikkine hi hoide aro ei ejette 11 tarik mane hi tara written test mane aro punosbar oi jebogoi siyottun. Ekkene iyan ekkena dok judo oye. Agedi olode sara Mizoramanor mane ta cover gocchon. Ekkene olode je jiyot nahi je district-ot mane ta hi hoide ekke application submit gocchon, se sigun Lawngtlai district, Lawngtlai, ba ecche hi hoide Lunglei district, Lunglei, ba ecche Aizawl district-ot mane onekkani district attogon nogan mane roi jeyegoi. Sene jettun tun mane janya high school, higher secondary jettun age se sin mane interview guri ette ba written test-an mane 1 tarige soli jebo. Te iyen aja gorong kine olode witnesses mane roi jeye ekkan dokken. Judiyo je jiyottun nahi interview dibo se sigunor BCB ba oblique olode LC, local council mane he sanye gurinei witness laibattei ekkan tarattun mane hagoj loinei se sin gade dibadon. Aja gorong iyot hi hoito amar judi bhaggo gom oide oi, Changma sobul hoito rai paribatte sombhob age. Te sanye ole ei 5 bojoror term-o bidiredi sanye ole sir tui totally middle school ekkan peyoj, te se bare olode regular saguri peyoj ole seran. Seran. Te se bare MR ba fixed do no pacche noni sir? Na, bana se school-anot peyonge hi hoide sejjon. Te hi hoide sei loge idu district council-o bidiredi mane headquarter-ot theinei je mo puo dibe mane tara hi hoi tarare ekko raiyong hi hoide four grader, ekko mane hi hoide fishery demonstrator-ot mane gene atte age. Oh, sir. Te sei sogan oye mor regular saguri pana. Oh, sir. Te hi hoide je nahi manuse ei jabot emar saguri mane hi noi don. Acha. Jidukkun mane ecche MDC oi jeyon. Mor agedi pach so jon sirani oyon, hintu phole tarar sei somoyor moddhe dekki samanyo samanyo mane hi hoide ecche bej gurinei hara hari roi jeyegoi, gottige mane hoito tara no pan asa gorong. Te siyottun ekkene je amar bhaggo gom asa gorong je amar jibe nahi CEM elo Pujir Sangma tar mane tar doi meyer pana maddhomedi hi hoide amar prottek adam bainei, except Sumsiler moddedi hi hoide tara idu hoito mor bulor karonottun ar ebong hi hoide tara olakke amattun onek mane hi hoide develop oyon karonottun tara idu ekkena jar pene lai batte hoda elo. Bhaggo harap tara yo hi hoide, hi hoide dino dangorong. Hoide, hoide, sir. Mottun asa elo Sumsili judi hi hoide mui donge oi, te siyot moddhe tarare hi hoi regular saguri ele mor mane dibatte asa elo ba MR ele dibatte asa elo, hintu phole jinissan olode adda maine dung tara edokkena iye roi jeyegoi mor mane, te siyan ekkan bul roi jeye. Tara idu mui hajar salam dinei mane khama magong. Ebong aro hi sorkar judi amattun mane firiye dide pokke oi, hoito porendi tarare hi hoide no sembe ekkan hoda noi. Je mottun je monot agede, hajeyot tara siyot mui ei 2020-r moddedi election-o somoyot begottun highest ei vote-tun mui peyonggoi. 288 bo vote peyong. Monor moddhe age, puri pele no parong, jinissan olode emon hi hoide, motto asa elo tara je hi hoi, judiyo tara develop oyon, se siyen moddedi aro tara hiju no hiju aro andacche somajje more bol diye manujore hi hoide, bol diye mottun asa elo, se karone tara idu ekkena late pene toyon, hintu phole bhaggo harap, ekkene party party o janar poredi, hi hoide, siyot moddhe ekkene opposition puri agong. Senotte din wajung. Senotte olode ekke mar siyot mane bul roi jeyegoi. Te ekko bortoman LADC, Lai Autonomous District Council-or je political, rajnitik je ekkan obosta, se obostan ekkena amar ei Sakheli constituency-r jidukkun nahi manuj agon ar amar Borgang Times-or jidukkun nahi audiences agon, sigunore ekka sunebani, mane LADC-r je political situation-an hindokken obostagan. Siyen do hobar to iye, hajo mui, tumi hobor po, Changma ejebe setton bari gobin gurinei mui idu mane hono ekkan hobor tara no janan. Se karonottun beja beji no pang, kintu hole ikkine do hi hoide MLA ar Congress-e mane milinei tara ikkine hi hoide sorkar tonale ULP gurinei. ULP mane tara gocchon karonottun ikkine ami jigun ZPM-an ami someyei 10 jon. Se sigun ekkena hi hoide amar jibe nahi CM age, Chief Minister age, te mane ta agedi jekke campaign gocche, sekke hoide mui ja je doge age te se doge thago, dole dale dora docche ham guribong, se honar phole asa gorong mui hoide, senotte amar district council stok bari jur sur mane te se toman no gorer. Hoide, hoide. Hoito hi hoide tar mane dhormo age mone gorongge ai. Hoide, te hoide. Senotte amiyo je se toman ami hoi se toi gottong no sei. Hintu amiyo state-ot ikkine elonge, ikkine ruling-ot agi. Hintu hissu ham guribar moton nei. Jani. Jai hok, sir, hub ami huji, amar mone gorong amar Borgang Times-or jidukkun audiences agon, sigun do bekkun huji. Lastly, mui tottun ekkan pujor gurim, biye pujor goran nahi, amar je iyot Borgang Times-or je jidukkun audiences agon, amar tor ei Sakheli constituency je jidukkun tore vote dinei di tore joyjukto guri don, te siguno uddecche ba tore jigune ba vote-ot di no paron, emon ekkan somoyot ba tara no don, te sigunor mane vote diye no diye jidukkun nahi tor constituency manuj agon, te siguno sidu tara uddecche ninei bobissot tor hinadi plan program hi age, te tor hinadi road map ba frame line tor hi age, se sino bepare ekka hobe ni sir? Tara sidu ekkan mane hi uddeccho ninei, hi uddeccho age ba hi ekkan mane idea share guribe ni tara sidu? Na, jinissan olode mor ecche vote dena no dena jinissan oi hono ekkan mane mor je hoito hi hoide mor ekkena mono duk roi jeyegoi, hintu hole male theye neye ecche gorib dhoni lega pare, lega pacche, lega no pacche, se jinisor moddhe mor se Seno moddedi ekkene Ringsale amar ole ekkene khub mane hi hoide ami olonge backward area-t agi. Oide, oide, sir. Kintu se jagat ecche bile ami sojadiyo Changma iyot ibe ole more vote diye, te vote no de, se hodan mo monanot nei. Oide, sir. Jare jettur parong, jare jettur hi guri parong, murile hiju sahajjo gorodongor, ba ecche hi hoide bo ando mile sahajjo dongor, ecche bile hi hoi osugot pocchon hiju mane hi sahajjo nei mui, senotte ibe diye, ibe no diye. Ebong se loge iye hoda dokken, ecche jara nahi more togene jara ebak, ecche bile Changma jatto ole, ba je hono jat oleyo, judi ejon de oi, mui jettur parong, manjo idu, mo monanot agede olode dugot pole mane hiju bol dena, segun seye mane hi mui tarare jettur parong, jare odo jat mane mui sohojogita mane se iye guri thang, sengiri guri ejong. Te sir, bobissot jodi tammo jodi puri jai de oi, te aro politics guribar moto aro mane sanye mon manosikota age ni, sir? Election do ikkine olode mor olode hi hoide hi hom. Judi doj babbei judi uju than ebong se loge party, je party mon nahi ZPM party dagong, siyot judi ba ecche judi ticket tan judi somossa ole, dari battei monot age. Oh. Te, jai hok, dela Borgang Times-or jidukkun audiences ago, ar jidukkun nahi amar ei Sakheli constituency, amar sir-or constituency bidire jidukkun manuj ago, bekkune dela amar ei MDC sir-e, te henokken gurinei tar ei 5 bojoror tammo hadi gelo, se jinissani ar ur bagine gome dale ecche toma sidu huli holo. Te aja gorong aro jidukkun nahi viewers, audiences ago amar ei Borgang Times-ot, aja gorong bekkune somar budinei ar bobissot amar ei channel-ot somar budi theba bili mui aja ragei. Te ecchettei amar ei sir loi je interview gan amar oi gelogoi, sen eddur hoda hoi hoi, hone hoi mui hinadi ecche ye interview iyegan sej gurilung. Juju sir. Juju.